Well, scale my sin or a light. Oh yeah? I'm sure fecking my heart too. Yeah, by my kind slat. Slán. Show it. Right. So, Kaisha got into the Samola Vinjan. Wat bin ik heb niet ouder one. Blachteren. Glís arm le hinse gom go sé hééis taigas ortal amach agus ní gádam a bheith bóra mar jouler a hiile. Tá ide. Wat is an onta? Wel tá, mas féidir a chreidint. Catín ar sé man os a fíd. Ja, stoch go an ceart. Sin fuisiú cibi? Ja, tá sam. Agus dúirt sé go sé fágáil freisin. Fága. Ja, tá si hééis sé a astrú. Promotion a kins. Bhí sé géirí sláán ágalm. Scuid mar bhhainte fisin? Tá mé sound leis híle. Ní ra bailachar be ra rudí chun ebrach an sin anyway. Tá mé níos fear as gan disaster eile mar CV. Tás gent go mit ceach leir, caiim se me. No ja, imi le. Bú mé te. Right, well, Japan is malú. Slán. Tá mé sé ré ach tá tééis a butter. Yeah, right. Vince, he's gom gúil sé luar maidin, ach ná bí múdi. Ag glas, Nancy. Ní cáfé droúnse. Ní úirt mé a gribh tééis a butter. Trochúnte. Mi sé trochúnte. Agus céirt fút hain, ha? Ag barge le stahar chinnéad mar sin. Fhín ábhar nar bhain le beag na mór. A leith a winil. Céirt a ceaptú a bhír siúlad, ha? Ó tuige man is catta art. Ó chuirtúr cheist, bhí mé ag géirí cuidiú le Ciara agus sé linne bh háháin. Ha! Agus cén óra ceap a tosa mar gháir am ráilte. Cí bé rudar ina mise, bhí sé dréir mar chonsíos. Is níl chonsíos ar bith a dín eile, na? Bhfuil is sad ceirt ort, Nancy. Mise agus sinnéad. Níor hetnin sinnéad riomh let. Lig méid a rudí eile teacht adar. Rudí eile? Ar nós de bhain chéile? Tá an cheanna amsar chinnéad. Níl mé ligad go aon duine teacht adar níos mó. Aon duine, Nancy. Ga chuir ceach leir? Heard? Oh, tá, yeah. Ja, mé gur bheith fistruch náin, rud? Tás agam nach bhfuil. Se litir a cían, fearla sin ealaí mar lia. Si go réile just pantas. Ítach, oh God, go cóir agus leat. Cai go a Harbheith sásta. Ja, tá. Se den rud bú a heiste bheith marío. Nar thuisi mé amach mar Greengrafft ar bhí me smíar an lá amach just pantas éonar agam. Nis gúil sé taí, tá mé cin búr nach mé meá mai. Agus an dóil leat go mééis sé géir dhéana, man ra sé lámhaína chasad, Bn gatain an nervhíiseach tá sé nádúthe. Stoig bhfuil. A dé má gan gáil tús go bleit lia agus an spáséice agus cuasí lé leis. An gahan? An ddíirdín. Chu mé scartar. Ba canna go sásta, agus có broadú lasad. Ja, bé. Ceirú mar sinna ceú an dó. Slá fóil. Léis seo? Céirt. Memo eile Sergeant Balco. No, níor lé. Ní sé geiste mar léh. Tá chuid an gráach besad. Is mu íon chum le srá chláireach agus bhil me gur bheith sebh cleachú chéad cruniuile. Oh no, is fiú seo leo. Ón geanna sé go dtíanarin fu de sasanna cafe. Tá se tu bhí dearagam na bhil na clí mar bthras na hamtaí a lecha mála ha sólaistí. Tá ar a gáil té agus caí se le de réimar eilense, máisin. Leanan se a réin sin bondan in sin dhéartar ar a bharan mar sin clíiles na sasanna sólaistí afigúile sé sin idir a híineag agus lehanní híineag agus idir a trí agus lehanné trí tróna. Sé freaking crackáilte. Tá sé certifiable. Tá bhá. Ní chuna mogaí. Tá Sam. Bhí si sinna gcónaí. Na habar go sa chuhá go teanna sin. Caiimh runta dhéanamh tá seo? Ja, bhí cheart an go geart chun sinna cheart an íonna. Yeah, had she on the hockalatta with the shop steward. Mother of the chap looked her as in the new day, actually. Oh, scum a lumps a good in, Tadillatid. At a shanamo, can you tell her a shanamo, Gisha? Could I say to her, Sheila? Gur omi balach le cutta anu. All right.
All right, dear Wesson. Yeah, dear. Then na rúf me let go níar an sin le na go sí steach. All right, slán. Cefir y ffôn? An vitsin go hir a ffordd. Cwartw Denise, cobl Denise, wyl ti'n cynwyr i me si'r eis. Ciach sy'n dod o'ch asams cynwyr i me Denise yr eis. Dach yn mwyn le dynam. Siach sy'n fe cynnyl sŵle Denise. Denise sy'n. Agus y fflag o'r gond moch sy'n eich. Niel ffeimart sŵl o chwynalt yr Denise. Gyd fi herfargyd cybi. Siach i'n mach asams eis sy'n. Rydw canat le mwyn ys y wank. Ond twys o lot o fwy o fi me y caint leis y fi me gydifyn. Bastard. Leis i med gnochor mis yn y felach sy'n, ha? Ond ys asas da erig ydi hwrt gyda bec môr, all right. Ach, ond gnoch hynny. Sy'n sgel yli. Yr hocr ydw croniw leis y dram yli. Cyn bwach yma sy'n i gan y fel, ha? Nid eich ydych ab sas da erig ydi hwrt nôr dach yma fe'n cain sas da hwrt ym. Cyda siwyd o'ch yn siarad? Ond cozy cartel y be? Ie, di etar o. A caisio gweld dram yn tiart y feirys y tarig y dwy'n. O, ta me cynta gweld Santa Claus y cynta mwynti'n i siwrys chairig ydyn. Cyn bach yn eisiau? Gael ffyrdd yn yr wsiar yn sgwrsach yma yn doros yn y hwnnw. Yn iach ar y chasan agos i agol ac o beidir elim ys wadr. Caisio gweld rydyn tiart na'r smwytio me di. O, ta me cynta gweld. Nig mel gys ffordd ys eisiau. Wel, ta ma'n nod ysgol tiri chi. Beidir gwyd o'ch Santa Claus y cynta stiach. O, gofod ysgol. Ysgol? Sinead. Sinead. Fwy mor horla sé dy fi me ag ieri ffogla fe gomlet. Tá is gom ná a réiti ymwyr ar chwrsi hena. Agus ar cystion o orha be mi jarvalagin na go jo. Nor hagan sé chofadja le ginvile. Tá bron arm a caimel artamach. Craig, no, Craig, Nancy. Ach, tá ma cuid principal agam hain. Agus ceann acu sin ná díscréid agus garmiúlacht le chuid johar. Ní rá ein chead. Fan, ní me ieri e seo hosnú a ríis. Tá ceanna gomer mar grahar hin éid. Agus níl me ieri ag sonascó. Agus taisa gom an bellach an aríonn sé futsa. Níl me ieri churis Jack arif. Tá go leon machnamh déanta agam ar seo agus ar náid tá gnéine sláinte antáhaach sa cóhéic seo. Gréine sláinte. Se, an nómar ce caféin an donna don sláinte. Ach a cholecia, is criniú clár é seo, tá memram seo i bhaim agus ní me sásta heile ama a chachavéir. Nis, é brúrai, smuinte agus moltaí de chláracha nua. Wel, tá mol amsa, tá ólas ar fáda sin. Is srá chláracha bhí luchraí áitiúil. Tá said, daoine go raibh sa cantrid go rinne rudí neamh gnácha na síl. Tá heap gneach sean srá, a mecha taide ceartanta. Déitoch sé, car go leor líb leanar eile sin agus lerámis a ríis faoi. Ítach, ní bheith le beirt. Tá móla amsa chumá leabhras. Ó go bach chat sin leanart. Well, me capel leabhras gomach anspéisiigh daoine ar chlár faoin teanga, úsáid na teanga, tá sa daon leabhras. A leabhrás. Á go bach chat sin a díal me gírí jamadí an uair tuisiil garamach inis. Go díirech a leabhrás, sin díirech rud a bhí geiste. Tá nuir áraí teachí a teanga, na dermatís coitínta dhéana an stíine. Is me smíú béidir réid an béal bocht mar enimid. An smuoineh chatrína an smuoineh go deo, ach bheith sé antáhachtach heachtar an duine ceart chunééis sin a choirí láthair. Duine le chúdrás go meach sé léanta agus áitcil na cumarsáide aige. Ar ná duine be hí geist agad. Well, eintim le go thomlán go ben láidethir an gnééis criticúlann seo, gus bhí an éigen ar intina. Ní ecem nach bhéú mu techt ar chuine, níos feúnaí ná níos cáíoch aige, ná tú héine leabhrás. Gur mágad chu. Cin féidir má chuid se Tom? Mar bhís le chéad tá chas le síle. Fanna mé go deocha sí. Tom, má buir. Cruniú chuid ar fáir in na hanáid. Cté seo, rud a bhí samón? Well, tá, stochaí. Litir róin ealaí mar lia. Tá seo, tá caiise go dómhar do mún fao seo. Tá go tíhann. Ach, gan me conú hí nóid a seo. Ó bhil ar leid a bhín féindir de hallháid doháile le cuairla de líon.
agus sin cena de bontaistíad de resident attorney henú. So, go dé mar tar dí galad a tú agus Connor? Oh, go leo. Tá le an cheanú ir. Ach, ní annach, bhfuil cuasaí é tógáil casfan nach mé sú leis. Siú má thó graithach sin na léanta seo as réigen go bheith sé charabe, As mai leta. Móid cín sé. Well, cefní se Tom, seán hiad daine deid a leis mar sceart a versus is le Jack. Tá sé náide go meir ob bonus comfortita. Se bés go lá. Well, éis lamsa, sé ban bhile a tú cóla a gan nebí fiúsí go réis. Bhfuil se bre? Bé an túsa special gom sus gláine se mar stála hir. A seo bé mar cinine amsa. Oh my God. Sin rá toasted special, Nancy. Ar meach. Hi. Can go to? Carolma, as if you care. Rana Kira. Neil Makaguri of jazz. It's range concern at this point. Concern? Well, not Bach. So I'm going to year noch lei sin. Kira! Cared! Ní gá an hesin a raibh mesto. Anis. Tá mi se hosa, don póir mar hála is dúling amach an doris sin go beo. Tá an chalinn sin treis go leora olin gan tosa bheith car leis. Oh, Patton Winchara. Ha? Sgur go tíocht tá geiste le sinna híle. Well, go dé faoi a hagart sin a reitleis? Ja, Getriana. Is dat wel een couple stond trialtjes riverschacht. Seo cin alín.
Ja, me hílanta go go hanneal stíles mar sin wat níos measa na hílma, ha bhí me dáaltéiste go le herbí ní seo. Ja, ní docht in rudi níos measa, mas féidir a sníana. Bú si pléchtna? Bach I gapan si go mis sé dóir na rud a cés. Ní géirí freigra sin nóil? Ha, Sheila. Mar a hálinn se, tá se gúsas me intín le ar 5 ferstan a réiteach. Tá níos múna bailháin le cá réid bech agaí. Coffee? Ní féidir? Mar chuirí an táta neáin. Gde a contraltin leis? Ní te mis chuid cata controlte Meliki. Sinna a controlte. Ní te ná bólam go dtíidir daon. Ol caiidir fanad go dítar daon mar sin? Maigad séna. Ol tas a gal? Mach. Muhilin tas gol mis go anat an seo skléirt. Adsta tas a hiúla galabantar higlet smitú a ríis. Galavantar. Séfin mis an seolum héin a rialéné. Agus bhfuil sad carime se bhfuil te báid carime. Í me mó a lí chantúna í bancarí sin gíon se chun los ar géan. Onil to go leite bínes. Well, tá me cinnte gur sin ás ar go leorganna fan tarta tíb se tíide. Ach bair na seán cum deágal an sin gur míle maid. Gur míle má líam. Well in núsle sin láile caite, weim se limach nula sláán agus becht. Gur maid sto. Oh, sí Petr nach se ha cín mar sin hé. Chuú se ná látle na deútainine, í se náhasúla. Tá hangad a chúla héna go bhide. Tá glór bre áfra sinna go féidir bail ír. Bhil leanú níongaí náí an thug se, agus man nach bhaim siúg se, má go letéanta se go. Áis ní sa. Á líam. Ní amúach nach chunta sé radio, sin tafta rihra. Á ben nach chuí. Brenna, fáta me tena bhí mar cinú beidir stra chláirchaí na go radio. Ó heolín do chu líam? Yes, rá faoi luchraí áitiúil. Jo, be sé sin anspéisiúil. Well, sin fáta me tena. Ma chéir fáin amach mar sin an cúnhirteam. Mi sé? Dina mi siú rúdú bugat bhagat a mená. Well, mes túil ollspeidir Jackie ó súrúáin, bhfuil? Bhuiil an na gúineal. An peidir is ára has a lát pásci díomhhuiil. Hí me gur líchra bhí túrá líam. Hí le go beá líoch ceart náit pedóir. Bhfuil bháile anú mar a lucha bhí Jackie ó súlaháin ní lága maidin, na? Hí le líam gorána duna cin teannos má hin seanna héir héin. Níla diagrasta anam dílis. Tá hen seannair, Tís ní chuine mar sin. Sa dheula líam nar bhharna blecin ten sa maidide tráide agus a gur a fearra le hábháil bhób. Sinné dúrann se luchaid, gus ní chluisteúr airime níor bhachta néan náit be, rééis roilinse ar sanna síirse gus idir san múide frisin. Seán Frances líam, ar a cumlíonn tú, ag mar sí go ruúlaigh fáda húnar bhí tú do gasú. Bhí gipiti go bháide, sú go mochta marseil cappa go goda bhíad. Régan héidir. Tí sin as muoine mam. sé líam agus béimi sin ná gúna hórtíid frisin. Tá letri chuig gus rudí eilehhain leis hiar go teach fósain. Rudín ar breannaí bhar leis na ceartta caiirbircha. Lítach. Agus i chéarna, tá se go lerá agus a go le go maith. Agus nach chaibheh boróúla chéarna, duna go chlánach chunne héin i dtíanana chláréidio faoi. Brenna, ma can ar bág fao mar sin. Feice mar sib. Réite líam leanna. So san seo tú? Yep. Glíoch Nancy ar me gnobar. Really? Dine si dom faoin after a bheog sin sa cafe. Actra. Come on, Dad. Jesus Donacha, nar oir lom rud ar bréh bhúna bitse. Dad, chill out. Just talk about it, okay? Chris an capri sin, tá mé conchlet. If you begrudge me a sandwich... Lag witche, tá mé conchlet. Ní maithlam an bailach úsán tú an teach seo, mar bloody pit stop. An taon uair eicimiid tusa, nó nar atá tú ag irí béile nó de chuid éide ní. Níl sé soch má, is chlánmuid. Oh, no, Dad. Well, mar sin an cuian ná rion tú. Níl mé gúri go metha ag agtáil ústanis, an bhfuil. Donacha! Bhí mar ála líam bhá go dún ruúdí muscu sin áit, deola meach cad dhéimneát. A chan bháide, níl séimi be ag na daine jógus na rudéisisin. Nach bhaine sé tena sé seanim siad. A ce a túrá, nach chuide go stair sin héine. Ó, déid.
Gus mar a goit. Tá drochtós a gal hart, tá leor daoine géagaine. Í ná leid an beg. Á mar sin héine bh gohna bhil rih an ná, agus brean amach ó héin. Úlas hedanis, céan an táinteab gote, ach brinín beg fuisce te. Chanú stoinna me chéad éitina sé sinólar dútaí. Leis go? Mar sé dí haig ar náin nach chuil agus sí mór go tib na í, agus tiile bunúnaige, sá fada bhar sé sin bhfuil am mórdar. A tá se cinn báta sé dearan. Má leis go. Ní bhhain an cuasaí cánach rinneir be le duineir be ach leis an duine sin agus na commissionéirí income. Tá sam, ach de séad gúilte be ar an náil mhór éige dúhaint bain. Well leis, tá mai cinnte go dtígann tú cecha leochailech sanniche mar seo. Á sé tétá rábach. Tá dúr chalagan éireá ra héin bhecha sí bháid níos áhar, féidir mai teáile tin sin. Ní féidir gur maiid. Sláánní benis. Sláánach. A cén mach málachta tá de hang go chorba séra. Ar dhéh sé níra me sé dúna táda sa meach ach tíidir gur me súilteach leis sé bhéir. Tátas an fé céanna bhíon sa gúnaí a fógartar an bheith go deisle na cosla méí. Ná tá an orne táhar sor sin, a chuid is lúgan chaint lei sin sin chuid is áraí. Anis, gáin an tonic. Go bhd. So wat is ik eigenlijk houden? Tom, ja. Dat is am groetje nach mijn tille triblo dam o haigach. Kan mij rag nari me wat niet ver. Maar nach vekken mijn bastard heeft er dan kunter. Oh ja, dik is een nus. Je moet winter vindt later. Een bale kennen hoor je meer meidsen. Infatuation of Jan binnen maids. De feit op kom je kanaal. Binnen kanaal. Kan je ook wel eens even moesten? Gewoon voor wat heel ik passen, dat kan. Haperle mee. Ik leef even naar foei. Few more merk je posten, niet uit brokkel die mag dus. Door. Kiente. Infatuation of Jan. Is dat al heel gedaan? Want die gewoon niet terug laten chin. Weet je gewoon gorgom, Jarma Glani en haar katter doorleren in je bed. Oh, dat is een verhader of daar hier. Kan ik het raken voor het? Ik zie je flink. Kelesh. Wel, ik ga de bier Liamansen, dus ik kan cute. Liam O'Neill? No way. Kom ik heel cute, Tasha. Hi. Hiya. Truce. Kindje. Vince, tá brónar. No, tá bróna arms a chamach net. Tá bróna arm go lig mé le rudí. Is tí éile teacht adern. Ní me can ligint a sin tarlarí bhrís, okay? Hey, níl Jeffert an bhfuil? Well, fés go mar grúig in é. Ó, ihe ag an eile mar sin? Ja, ihe ag an eile. Dan grúig. Dan grúig. Tá Rinas Roche ar thar scoile. Agus tá Nancy ag fanna an gáine. Ó, bhfuil is. Bhfuil is agat gur nearna sí cin á leiscéil am aniu? Ó, nearna. Sorry for cramping your style, Dad. Ach ná bí bortha. Ní gá chur súslam a heile. Ceirt ar siúd? Na bacla sin. Anis, chorámid. Tá an tró seo, credim? Right, soms gaan just doei. Ja, ik Sam, ik heb straks terug massa. Hey, wat? Nish. Kan je het wat ook als ik je dooi? Mac? Nee, Liam. Wat is dat percentage nou de kind? Nou, het is mooi trainen nou. Ah, nee, is massa. Ja, dat is aan, Mac. Het is niet veel nou nee, hou seriously. Het is aardigste. De weg is tegen op, hè? Shit, hij appelt tegen de job. Wat heb ik niet te wil? Het is er maar. Brana, tá mai gopur.
Tá busy. Tá sam. Ní féidir am leabhartanis. Tá sam gúil sé uafásach mí ar dad. Gléithí mé ráisiart níos dearnaí, OK? Bham, ní féidir am sin dhéanamh. Ní hééis sin é. Tá job an seo ham. Ceantain seo má bhean. Denise. Branam, Camidal. OK. OK, gléithí mé ráisiart. Slán. Bruno, Angela. Customer Denise. Ceanta chumsa má. Tura me síos at é. Wel nach dewi mar a einins ciro gile. Wla sadyn is cedd ysfeidio leths agos le colin i andal sy'n lesion. Gyrra le ta, marach